Kia ora mai anō. Ko te kīwaha e whai ake nei ko Pākorehā. He kīwaha whakaiti tēnei i te tangata, ka whakamahia i te wā e ngoikore ana, e koretake ana rānei, otirā mēnā kei te rōrirori haere tōna hinengaro. Ākuanei ka kite ko wai te pākorehā i roto i te whakaaturanga nei. Kia mau tonu mai. Kei whea ngā ngāwhā o Aotearoa? Ai, kei te moe ai. Ai. Kei Rotorua. Ka pai. Kei whea te tāone matua o Aotearoa? Ai, kei te mōhio au. Ai. Kei Whareponga, kōkā. He aha? Kei Whareponga. Pākorehā taua whakautu, Mahaki. He aha, kei te hē taku whakautu? Pākorehā tō hinengaro. Wehe atu! Kei te hē a Mahaki, kei Te Whanganui-a-Tara kē te tāone matua o Aotearoa. Ehara kei Whareponga. I kite mai koutou i te kaiako e kōhete ana i a ia mō tona pākorehā? Ki te kore, me mātaki anō. Kei whea ngā ngāwhā o Aotearoa? Ai, kei te moe ai. Ai. Kei Rotorua. Ka pai. Kei whea te tāone matua o Aotearoa? Ai, kei te mōhio au. Ai. Kei Whareponga, kōkā. He aha? Kei Whareponga. Pākorehā taua whakautu, Mahaki. He aha, kei te hē taku whakautu? Pākorehā tō hinengaro. Wehe atu! Nā te whakautu rorirori a Mahaki ki te pātai a te kaiako, ka panaia mō tana pākorehā. Ka mahi taurekareka, ka whakahuatia tēnei kīwaha.